úr sjónvarpinu eftir Yngvar Hrafn Jónsson. Tíundi lestur, níundi kafli, Albert státturinn. Eftir ósigurinn í fréttatímamálinu fór töluverður tími í það hjá mér að sleikja sárin. En það var þó ekkert annað að ræða en að herða sig upp aftur og halda áfram að berjast í samkeppninni. Það kom fljótt í ljós að Stöð 2 vann á í fréttunum, en ennþá var þó bilið á milli okkar stórt og kannski enn meira en ég hélt. Það var því ef til vill ekki mikil ástæða til þunglindis hjá mér, enda nutum við enn góðs af ævintýrinu kringum leiðtogafundin. Það var mikið talað þetta í þjóðfélaginu og við fengum mikið hrós. Ég fann sjálfur að marathónútsendingin sem ég var í þennan laugardag og sunnudag hafði vakið svo mikla hrifningu meðal fólks og meira að segja gekk svo, það svo langt að það kom lesendabréf í DFF undir fyrirsögninni Yngvi Hrafn á þing. Það fannst væntalega einhverjum að það hefði kjaftað svo á mér hvertuska í þessa tvo sólarhringa að það veri synd að láta alþingi Íslendinga ekki njóta þessara krafta minna. Stuttu seinna kom meira að segja annað bref þar sem hvatt var til þess að ég færi að setja stefnuna á Bessastaði. Mér fannst þetta í hæstamóta broslegt og ekki síður konunum minni sem hefur haft þessar úrklippur upp á vegg hjá sér í eldhúsinu æ síðan. Þegar jólin voru liðin á nýtt ár hófst koma því að gera þurfti fjárhags áætlun fyrir fréttastofuna. Einhvern tímann fyrir jólin hafði það verið blaðamál að við hefum farið mjög mikið fram á áætlun, einar 30 miljónir króna. Þar af hafði leiðtogafundurinn kostað okkur 15 miljónir króna eins og komið hefur fram áður. Samkvæmt staðlari að þegar við framreiknað og setja fram fjárhagsáætlun átti ég að fá 53 miljónir á árinu 1987 til reksturs fréttastofunar. Það hefði í raun verið þýtt að ég hefði getað haldið áfram með þeim krafti og mannafla sem ég vildi hafa fram til júlí loka og loka síðan fréttastofunni. Eins og það var dæmið ekki svona. Þarna þetta fyllt inn tölur og ég fekk á minn fund Ólaf Andrésson, hagfræðing stofnunarinnar og son Andrésar Björnssonar, fyrirverandi útvarpsstjóra. Hinn hæfasta mann eins og hann á kynnt til og Ólaf Jónsson sem var lausráðinn ráðgjafi útvarpsstjóra í fjármálum. Eftir að hafa farið í gegnum alla útgjaldaleiðu og fjármálin í heild fór ég að fund Markúsar Arnar með fjárhagstillögu sem ég gerði ráð fyrir við hjá fréttastofunni myndu með 65 milljónum króna. Þetta var kostnaðin við innlenda fréttir, erlenda fréttir, íþróttaþætti og fréttatengda þætti, en fremur gerði við ráð fyrir því að við myndum gera 60 kastljósþætti á árinu, 30 umræða þætti, 52 þætti sem kallaðir voru á döfinni, sem er fréttaauki það sem eftir á bögi í menningamálum, 18 þingsjár, 6 þætti sem kallaðir voru heilsað upp á fólk og síðan höfðu við gert ráð fyrir 8 fréttaskýringaþáttum sem átti að vera liður í því að mig hafði lengi langa til að gera, að taka fyrir ákveðin málefni og vinna vandlega með að brjóta þau rækilega til mergjar. Það lá fyrir með þessa fjárhagstillögu að hún beðist eins og aðra slíka tillögur sem unna voru þarna á því að stinga hausnum í sandin og vel það. Það væri kannski réttara að segja að menn hefðu verið í sandinum upp fyrir mitti með hausinum undan. Það gafðu allir séð með þess samþýttir sem ég hafði fyrir fjölda fréttamanna og rými fyrir fréttir í dagskrónu eða 65 milljónir myndu aldrei duga til. Fundurinn með Markúsi Erni var 27. janúar 1987. Við vorum bara ákveða að gefa okkur góðan tíma. Við borðum saman hátíðisverð á skrifstofunni hans og ræddum máli fram og aftur. Okkur var tíðrætt leiðtogafundin og Markús Örn var afskaplega ánægð með frammistöðu okkar þar. Það fór vel á með okkur og honum leist vel á tillögurnar þó það verður langt fram yfir áætlun. Undir lok fundar skýrði ég honum frá því að ég væri farin að hugsa mér til hreyfings. Ég minnti hann á það sem ég hefði sagt áður við hann að ég treysti mér til þess að gefa þessu starfi 24 ár en sagði við hann að ég fyndi það eftir ósigurinn í fréttatímamálunum að það væri ekki sama löngun og gleði hjá mér og áður. Ég væri búinn að framkvæma byltinguna og eftir leiðtogafundin þá sagði ég ekki mikið heillandi og krefjandi við starfið. Og nú var ég aðeins framundan rútínan ein. Ég sagði líka við Markús Örn að það væri ljóst að þó ég legði þessa tillögu fram þá væri það víðsfjarri og myndi standast og ég myndi gera það sem þyrfti til að hafa fréttast hún eins og öflug og hægt væri. Við vorum sammálum að ljóst væri að við staðum vera við en áður eftir fréttatímaflutningin og því þarf að við breyttum til og kostuðum frekar til fréttaram svo við getum haldið upp í flaggskipi Ríkisútvarpsins fréttastofu sjónvarps. Ég sagði Markús Erni að ég stendaði að ég standa upp úr fréttastjórnarstöðunum og fljótlega upp á áramótu 1987-1988. Ég ætti það vinn í 3 mánaða frí hugsi mjöleisins og rætti hvaða tími hendaði þeim að ég hætti. Ég hlusti ekki á þetta, sagði Markús Erni mig. Þú átt geysimart eftir ógert þó því sem ég búin að vinna þarna mikið starf og ég teki í mark á þessum hugleiðingunum að það ætti að fara að hætta á næstunni. Ég svaraði til að hann yrði samt að gera það vegna þess að ég fyndi það innra með mér að það væri komin ókyrrð í mig. Þegar sálin var ekki öll í þessu, þá væri rétt að fara að huga að starfslokum. Ég ítreka enni ég erði allavega fram yfir næsta áramótin, síðan möndu við hugaða starfslokum mínum og sjálfur hefði ég hugsað mér að verða fram undir vorið 1988. Síðan kvöldust við Markús Örn með virktum. Næsta stóra kveðnum við þetta er að undirbúa kostningasjóvarp en kostningarna voru í apríl. Nú voru hlutirnir öðruvísi en áður. Stöð 2 var komin á markaðinn og við hana þurftum við að keppa á fullu. Við gerðum fjárhagsáætlun fyrir kostningasjóvarpið.
Lögð var mikil áhersla á að gera það sem líflegast. Það þurfti að koma til tölvuvinnsla og skemmtiatriði til þess að gera dagskrána sem fjölbreyttasta. Ég taldi að með því að selja auglýsingadýru verði á þeim tíma er kosning og úrslit fóru að berast upp úr miðnætti þá getum við farið langt í það að greiða kostnaðinn við þetta. Það var dálítið skemmtilegt þetta tímabil að þarna vorum við að átta okkur á samkeppninni. Við fundum öll hvað áhrif þetta hafði á okkur á fréttastofunni. Við þurftum að líta vel í kringum okkur og fylgjast vel með því sem Páll og hans fólk var að gera. Það komu dagar sem ég fann stöðu að vera með betri fréttir en við, en þegar á heildina var litið þá samfærið við okkur að við varum miklu betri. Ég minnist þessi sambandi við fréttatímaslægin að ég let hafa það eftir mér í DFAF að við vildum ekki bara vera bestir heldur líka fyrstir. Þetta var tilefni háskrifað mig í blaðinu. Dagfæri lítið mig um Muhammad Ali í hnefaleikakappa og dró mig sundur og saman í háði. En ég myndi þetta og var eins og lítill farendi minn sem var eitt sinn spurðið að því hvað hann vildi mikið þegar verið vera bjóðunum eitthvað en þá sagði þess að stutti mikið fullt allt. Þar með átti ekki að fara neitt á milli mála hvað hann vildi. Páll gerði strax marga góða hluti á stöðu 2. Hann fékk gott fólk til starfa og fór þegar á fulla ferð. Ég fagnaði samkeppninni trúr þeirri skoðun minni að samkeppnin sé aðeins að vinna góða og náði því best úr þeim aðilum sem að keppa. Við áttum ekki einungis í samkeppni við stöðu 2 heldur voru líka aðrir ljósvakamiðlar í samkeppni við okkur, svo sem Stjarnan og Bylgjan. Það má segja að á skömmum tíma hafi komið upp hálfgert amerískt kerfi í fréttamennskunni þar sem menn stóðu allt í einu frammi fyrir því að vera með tvær sjónvarpsvélar á sér og marga þjónuma fyrir utan alla blaðamennina. Stöðu 2 vann á okkur hægt og síðandi, en það var okkar sannkallega gleði efnið að horfuna fréttir í okkur minnkaði ekki mikið. Einhverju sögðu við mig þegar verið var að pilta skoðanakannirir sem sýndu að lítið hefði dregið úr horfun hjá okkur að það staðfesti að það hefði verið móður sýkið mér að láta svona út af fréttatímanum. Ég benti mönnum eins og var á að 1% sem við mistum þýtti 1600 áhorfendur. Og það geti enginn sem vildi berjast fyrir sínu málgandi verið ánægð með það að missa meðaltali 1600 áhorfendur á mánuði. Rök mín fyrir flutningi fréttatíma stóðu alveg óhögguð. Fyrir kostningarna sá fólk í fyrsta sinn það sem ég kalla ameríska fréttaopakumu sem gerðist í kringum mál Alberts Guðmundssonar. Það ekki of djúft í árunni tekið að segja að marsmánuður 1987 hafi reist önræðaríkur fyrir sjálfstæðisflokkinn. Albert Guðmundsson innr iðnaðar á þeirra hafði barist fyrir pólitísku lífi sem alltaf reyði það var opinbert að hann hafði haft milligöngu um útvega vini sínum en pólitískum andstæðingi Guðmundi Jóð Guðmundssinni FF frá Eimskipafélagi Ísland HF og Hafskipum HF til Hvíldardalar á Flórida. Síðan kom upp skattamáli tengslu við fyrirtæki hans vegna þess að Ingibjörn sonur hans hafði að eigin sög gleymt að gefa upp til skatt tvær afsláttargreiðslur frá hafskipum vegna flutningsgjalda. Ekki verður þessi sagarækjun öll hér en þetta mál snerti mig líka og átti sinn þátt í því að mér var vikið frá stórum rúmlega ári síðar. Sjálfstæðisflokkurinn hefur eins og allir vita leitað í dyrum og dingjum að einhvern veginn þess að skella skuldina og hérna klofningsin sem varði flokknum. Þar hafa ýmsir verið kallaðir en fáir útvaldir. En nóg það. Flestir munna væntanlega það gífurlega fjölmiðlafár sem fylgdi Alberts málinu og við vorum eins og allir aðrir á kafi í því. Albert hafði alla þennan tíma verið ófáanlegur til að koma í viðtal en var búinn að segja við Hall Hallsson að þegar hann væri tilbúinn myndi hann koma í viðtal hjá sjónvarpinu. Hann fyrirleit starfsbræður okkur á stöðu 2 og vildi ekkert með að hafa þar sem hann taldi að þeir hefðu brotið gegn sér með harðri fréttamennsku sinni. En svo kom að því Albert sagði þessir embætti iðnaðarráðherra og daginn eftir 23. mars samþykkti fulltrúaráð Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík að hann skyldi halda fyrsta sætinu á framboðslista flokksins í borginni en því sæti hafði hann náði í prófkjörunum sem var nokkur vikum áður og þá eftir harða baráttu. Kvöldið eftir rétt það bil sem ég var að hefja fréttarekstur kom Hallur með þau skilaboð að Albert væri tilbúinn í viðtalsþátt. Við áttum haldið hverju vona þessu og tilkynntum í fréttatímanum að rætt yrði við Albert strax að loknum fréttum. Það voru ekki þetta mitt mál að þetta var sjóðheitt efni. En það var heldur ekki mikil tími til undirbúnings. Ég man að ég hugsaði án álátt sem þennan þátt meðan á fréttatímanum stóð og sagði við Eddu í lok hans að ég ætlaði mjúku leiðina að Alberti. Hún bæði mig í guðunabænum að gæta mín á því. En það þarf ekki að hafa lengri formála þessum þætti. Við skulum söguna vegna birta hann í heild sinni svo menn geti skoða svart á hvítu þau orð sem þar féllu og meti síðan hver fyrir sig hvort þátturinn hafi verið svo örlagavaldur sem klauf sjálfstæðislokkinn en því halda sumir fram. Þátturinn stóð í 44 mínútur. Það skal tekið fram að þátturinn birtist hér í sinni upprunlegu mynd og heldur því í samtalsformi sínu. Yngvi Hrafn. Þakkaði fyrir að koma hingað Albert Guðmundsson. Þetta hafði verið erfiðir dagar hjá Albert Guðmundssyni svo ekki sér dýpra í árinni tekið en hann nú kominn hingað. Hann ekki lengur iðnaðar á þeirra en samkvæmt niðurstöðu fulltrúar á sjálfstæðisfélaganu í kvöld, nú rétt fyrir fréttir, er hann enn efsti maður á lista flokksins í Reykjavík. Albert, hvernig lítur staðan út í ljósi þess núna? Albert, hún alveg óbreytt frá því sem fyrir var þennan fund. Það engin breyting. Hallur, þannig að þú útilokar ekki sérframboðinni heldur að þú farir fram fyrir sjálfstæðisflokkinn.
Albert, ég útiloka ekki neitt, Yngvi. Það sem menn hugsa kannski mest núna, Albert, er að einn úr hópi þinna duggustu stuðningsmanna sem söfnuðust hundruðum saman ef ekki þúsundum á sunnudaginn á Þórskaffi, fékk skráðan listabókstafinn S fyrir borgarflokkinn eins og þú veist núna. Var þetta gert að þínu frumkvæði eða með þinni blessun? Albert, það var ekki gert að mínu frumkvæði en ég vissi að það stóð til. Hallur, hvernig séu fyrir þér framvinduna næstu daga? Þú munt væntanlega að tala við þína stuðningsmenn þegar þessa niðurstöðu frá Sjálfstæðisflokknum liggja fyrir. Þeir vilja hafa þig á listanum. Albert, já, mér heyrist það nú að fréttum að það væru hugsanlega skiptar skoðanir. Hallur, já, það mun hafa verið skiptar skoðanir á fundinum í kvöld. Albert, ég var nú búin að vera það lengi í Sjálfstæðisflokknum og vinna það mikið fyrir flokkinum. Mér þætti heldur leiðilegt ef á þessu stigi ævinnar þá séu orðnar þetta mikið skiptar skoðanir að það þurfa að halda aukafundi í fulltrúaráðinu eftir að búið er að ganga frá framboðslista til þess að samþykkja annað sinn veru mín á listanum. Hallur, en finnst þér óeðlilegt að þegar þessi staða breytist í dag að þú fórst úr embætti iðnaðarráðherra að þeir komið saman til að ræða breytta stöðu og kannski fá formanninn til þess að gera grein fyrir því hvað hefur gerst? Albert, já það út af fyrir sig ekkert óeðlilegt, en það óeðlilegt að blanda saman afgreiðslu þingflokks og embætti iðnaðarráðherra eða ráðherra embættum og framboðslistum í hinum ýmsu kjördæmum. Það óeðlilegt því ástæðan fyrir því að ég ekki lengur ráðherra og ástæðan fyrir því að þessi fundur var kallaður saman var til þess að ræða hvort mitt siðlæsi væri það mikið að bæra reka mig og bæði úr embætti ráðherra og líka framboðslista þar sem ég kom út númer eitt við mjög óhagstæð kjör. Óhagstæð reglur. Það mjög óeðlilegt. Yngvi Hrafn. Albert, þú sagði við spurningum hals á blaðamannafundinum í dag þegar Þorsteinn Pálsson talaði að þetta væri siðferðismælikvarði Sjálfstæðisflokksins að þú værir ekki sammála þeim mælikvarða. Hvar greinir ykkur þar á? Albert, ég vil meina að það sem greinir okkur á nú að þessum punkti að við getum ekki, að það getur ekki verið ætlun sjálfstæðisflokksins í framtíðinni að útiloka sjálfstæða atvinnurekendur frá því að taka þátt í stjórnmálum og ég held að það sýni sig nú að reynsluleysi getur verið hættulegt í stjórnmálum og þar með að útiloka atvinnurekendur frá ráðherra stólum. Ef atvinnurekendur vinna sér traust fólksins upp í það að verða ráðherrar, þá verða þeir að láta einhvern annan sjá sín fyrirtæki á meðan. Það getur enginn ætlast til þess að ráðherra fylgist þá með sínum fyrirtækjum leið og þeir eru að reka umfangsmikil ráðuneyti eins og fjármálaráðuneytið er. Það er alveg útilokað. Það er alveg útilokað. Hallur. Á stöð 2 kvöld var rétti formann Sjálfstæðisflokksins Þorsteinn Pálsson og þá kom meðal annars fram að hann hafði ítrekað farið þessa leit við þig að þú tækir frumkvæði í því væntanlega að segja af þér embætti iðnaðarráðherra. Hann sagðist hafa gert þetta fyrst nú í byrjun þessa mánaðar nánar tiltekið 3. mars. Er þetta rétt? Albert. Nei, þetta er ekki rétt. Þegar við ræddum saman, ég man nú ekki dagsetninguna nákvæmlega, endur þetta nú sjaldnast bókaðir fundur milli okkar, þá var ég nú að ræða önnur mál. Ég var að skýra frá stórum málum sem eru í gangi í iðnaðarráðinu og snerta erlend samskipti og eru tiltölulega nýr málaflokkur í iðnaðarráðinu og gríðarlega stórir hagsmunir íslensku þjóðarinnar og í lok yfirlits yfir þau mál þá taldi Þorsteinn rétt að við ræddum þessi mál, skattamál á þingflokksfundi. Ég tók vel í það og gerði þingflokknum grein fyrir stöðu mála eins og þau voru þá. Það voru ekkert öðru síðan þau eru í dag og það komu engar athugasemdir hjá þingmannu við minn málflutning eða frekari spurningar og máli sjálft svo að mér komu óvart þessi læti sem eru daginn eftir að ég kom til Kaupmannahafnar. Yngvi Hrafn. Heldur þú að einhverjum þínum óvildamönnum eða kannski liggur í augum vippi að einhver af óvildamönnum þínum hafi lekið trúnaðarfundi þingflokks Sjálfstæðisflokksins beint í helgapóstinn einmitt á þeim tíma sem þú ert erlendist, einmitt til þess að koma þessu höggja á þú og jafnvel til þess að koma höggja á Þorsteinn Pálsson? Einhver sem vildi þér illt en fannst ekkert vont að koma höggja á formannflokksins í leiðinni? Albert, sé nú ekki þann óvildamann. Einhverjum, grunar þau ekkert? Albert, ef maður fyrir getur sjálf að segja eins og maður segir við það að þú spyrir svona og leitar í flýti eins og að fara getur kvikmynd í kollinum þá sé ég engan sem ég get trúa þegar ég sé svo illa innrættur í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Það er held ég ekki mögulegt að ég geti ímynda með það. Þú verður að gæta því að það sem er rætt á þingflokksfundum og sérstaklega svona viðkvæm mál eru alveg sérstök trúnaðarmál. Seinni partur spurningarinnar að einhver hafi leikið þessu til þess að koma höggi á Þorsteinn. Hvað hugstaðir eru Þorsteinn? Hvað hefur skeð í minni fjármálaráðherra tíðs eða í sambandi við mitt fyrirtæki? Yngvi Hrafn. Þá ég við það að flokkurinn hefur haft byr í skoðanakönnunum og spáð allt upp í 27 þingmönnum og eftir mikla einingu á landsfundi og síðan allt í einu nokkrum vikum fyrir kosningar situr flokkurinn uppi með að þú, við skulum segja, einn vinsalasti en leið umdeildasti forystumaður flokksins því þú eru náttúrulega gífurlega sterkar en kannski leið að háværan hóp stuðningsmanna huldu herinn. Kannski ekki hann einn. Við skulum heldur segja að þessar þúsundir Reykvíkinga og landsmanna sem hafa fylgt liði þig. Allt í einu þessi friður rofinn. Þú ert erlendis og það eru orðin blaðamannafundir á amerískan mælikvarðinni í þinghúsi. Þú eru vafalaust séð þetta allt á vídeói. Allt í einu er komið allt í bál og brand. Og þarna er trúnaðarsamtal komið af þingflokksfundi. Er hægt annað en ímynda sér að einhverju þingflokknum hafa ákveðið vísvindandi að leka þessu? Albert. Þetta er alveg rétt hjá þér. Öll upptalning á gangi mála er rétt.
En mér er ekki nokkuð leið að benda á í mínum huga. Ég myndi aldrei gera það öðruvísi eða að draga fram í minn kolli en einasta þingmann sjálfstæðarflokksins sem ég get ímyndað mér að myndi leka svona. Því ef það gert, þá verða viljandi gert og einhverjum ákveðnum tilgangi og Þorsteinn Pálsson hefur notið hins ítrasta trausts þingmanna allra og það enginn sem ég get ímyndað mér sem vill honum illt. Og ef þú ert að tala með þessi grein hafi gert honum eitthvað illt, einhverja, sem þingflokksformanni, Albert, sem flokksformanni og persbónu, þeir sofa saman í sömu náttfötunum að verða ekki aðskildir. Ég get ekki ímyndað mér að nokkur sé svo illa innrættur. Hallur. Í þessu viðtali á Stöðtöð fyrir kvöld á sagði Þorsteinn jafnframt að hvort þegar þetta hefði verið leikið í blöðinu eða ekki þá hefði verið tekið upp. Hann hefði tekið það upp. Albert, það er annað mál. Hann einn veit það. Það getur engin leikið í nema hann sjálfur. Ég veit ekkert það hvað hann hefði gert eða hvað hann hugsaði sér að gera. Ég veit ekki einu sinni hvað hann að gera núna. Yngur Hrafn. Ég held að það hafi svarað spurningunni þegar Hallur spurði í dag hvort þú væri bitur og þú væri það ekki, en þú væri særður og þú væri þreyttur og þú hefur átt andvökunætur og þú væri með ákveðin kökk í þér. Þú hefur líka ítrekka sagt að það brenni eldur í æðum stuðnismanna þinna og nú og þú hefur sjálfur sagt að allir vita að þú sért keppnismaður. Nú spurningin ef við skoðum leikvöllinn, það búið að skora hjá þér annað mark og kannski þú búin að skora annað eftir því hvernig við lítum á það. Hvernig stendur leikurinn núna? Ef við segjum það að sé jafntefli, þú ert ekki lengur iðnaðarráðherra en þú leiðir þú ert forystumaður sjálfstæðisflokksins í stærsta kjördæminu. Hver er staðan á leikvellinum? Albert. Staðan er náttúrulega furðuleg út af fyrir sig. Ef ég þessi vondi maður, ef ég færi slíkt siðlaus inn í sjálfstæðisflokkinn og menn uppgötvað allt í einu eftir 30 ára samstarf, þá er staðan eins og ég býst við að það hefur í huga. Furðuleg. Að ég skuli ekki vera talin hæfur til þess að halda fram störfum sem ráðherra þennan mánuð eða svo sem eftir en megi svo leiða flokkinn í stærsta kjördæmi landsins. Mitt siðleysi. Það er alveg það sama. Hallur. Finnst þér þetta tvískinningur af hálfu formannsins og forystu flokksins? Albert. Menn verður bara að draga ályktanir því sem ég búin að segja. Ég satt að segja átta mig ekki alveg á þessu. Þegar ég á heimlið og lítið blaði flugulunni þá svo mikið að vera heima að það búið að kyrrsetja alla þingmenni Reykjavík. Það búið að kyrrsetja alla þáttangöndur eða alla meðlim í helstu valdastofnunum flokksins. Þeir mega ekki hreyfa sig. Það eins og heimstyrjöld sé að skella á. Ég gat ekki ímyndað mér annað en að liðið væri allt með byssur á flugvellinum og ég var að flytja sjálfum mig heim til átöku. Pólitískar átöku! Það var svo mikið sett í gang. Ég get ekki skilið hvað að skilja. Yngur Hrafn. Finnst þér sem að hafa verið tekin af lífi, Albert? Hefur átakan farið fram? Albert. Það segir náttúrulega sig sjálft að það deyrvis partur í hverju manni sem verður fyrir öðru eins höggi í lífinu. Það verði þið að skilja. Það lítur að vera erfitt fyrir mann sem til þess að hafa náð þórnokkrum árangri í tveimur ráðuneytum og einu kjörtímabili. Og allt einu án þess að sjálfur að finna nógu stóra ástæðu til að vera sparkað út. Yngur Hrafn. Þú segir sjálfur án þess að finna nógu stóra ástæðu til. Þér finnst í hjarta þínu, Albert, að þessi ástæða sem þú og sonur þinn hafa að ykkar mati gefið fullnægjandi skýringu á, að þetta sé ekki nótið þess að menn hafi gripið til þess að allra þessara ráða til að bóla þér út. Albert, ekki þessara ráða, nei. Skattrannsókn fer fram á hverju einasta skattrandali í landinu og skattstjóri rannsakar til þess að hvort viðkomandi hefur skilað þeim réttum pappírum. Og skattstjórinn gerir athugun. Hann gerir athugasemdir eitthvað rangt, sama hvað það er. Og það er afgreitt á venjulegan hátt fyrir alla. Hvort sem það eru fyrirtæki eða einstaklingar. Það er ekki glæpur sem slíkt. Ef þú ert að stela stórum upphæðum undir skatti, þá er það glæpur. En þegar ákveðin mistök eiga sér stað, þá er það algjört leiðréttingamál milli skattstjóra og viðkomandi og algjört trúnaðarmál. Hallur. Ég minnist þess, Albert, að á fundurum í Þórskafi, þá var þér tíðrætt að menn yrðu að fá að halda reisinni. Að menn yrðu að fá að standa uppréttir eftir þetta, annars vegar þú hins vegar Þorsteinn Pálsson. Og að sjálfstæðisflokkurinn yrði ekki skaðaður af þessu. Og þú ræddir líka um málamiðlun. Nú liggur þessi laust fyrir. Þú hefur sagt að þér embætti iðnaðarráðherra, en þú leiðir flokkinn í Reykjavík. Er þetta sú málamiðlun sem þið Þorsteinn voruð að ræða á sunnudaginn? Albert. Við ræddum ekki þessa málamiðlun, nei. Hallur. En er þetta málamiðlun? Albert. Þegar ég tala málamiðlun í þessum skilningi, þá er staðan sú að því ég kem heim að Þorsteinn Pálsson að það haldi blaðamannafund og blaðamenn mér rétt eða röngu. Ég hef ekki farið í gegnum þennan fund, ekki hlustað á hann, ég lesið hann, en þá er staðan sú eftir ykkar túlkun að það er annarkort hann eða mig að ræða. Annar hvor verða víkja. Menn hafa talað sinn í einhverja sjálfveldu. Það virtist vera við stæðum með horn í horn. Það var bara ekki rétt. En staðan sem kom upp úr þessu, staðan sem upp úr þessu kom var sú að ég stend á vegamótum. Ég sagði það í dag, ég stend á vegamótum. Ég verð að taka ákvörðun sem annaðhvort að reyna að lægja öldurnar og að reyna að hafa frið í flokknum og frið í landinu því það ólga í landinu út af þessum mistökum sem hafa átt sér stað þarna. Hins vegar leiðin til vinstri skulum við segja, hún full af óróa. Það hefur verið kastað olíu og eld. Og eins og ég orðaði það áður þá ólgar eldur í æðum minna stuðningsmanna.
og það eru stuðnismenn mínir, það eru velunarar mínir sem krefast forustu frá mér. Hana hef ég gefað þeim hinga til, hvora leiðina á ég að taka, hvora leiðina myndu þið taka. Nú er ég búin að vera lengi í stjórnmálum og fyrir svona 10 árum hefði ég ekki hikað, ég hefði farið út í hasarinn. Það veist úr íþróttunum. En í dag er ég 10 árum eldri og 10 árum reyndari í stjórnmálum. Þá verður maður að spyrja einnar spurningar til viðbótar. Hvort er betra til langtíma fyrir sjálfa mig, fyrir mína stuðningsmenn, fyrir flokkin og fyrir þjóðina? Ef ég ger eitthvað í flýti, þá gæti sá eitt sem engin okkar vill særa setja eftir særður til langframa og það er sjálfstæðisflokkurinn. Það er engin tilviljun að hann er stærsti flokkurinn í landinu í allan þennan langa tíma. Yngvi Hrafn. En Albert, verður ekki raun að vera að teljast að stjórn fulltrúarásins Hún kemst að þeirri niðurstöðu hvað þetta kann að hafa gest hjá þingflokknum í dag hjá forseta Ísland þar sem lausnar beiðinni Alberts og samþykkt þá var ég Albert að vera leiðtogi flokksins í stærsta og mikilvægasta kjördæmi hans. Albert. Annaðhvort verið ég hugsa sem svo. Þingflokkurinn og formaðurinn hafa tekið sér dómaravald. Það var dæmt mig úr embætti. Ég að leggja upp staðreyndir. Ég tek þá ákvörðun í framhaldi af því að segja af mér til að fyrirbyggja að félagar mínir í flokknum þurfi að vera að greiða atkvæði mig. Þetta er gert og aðdragandinn að þessu öllu þetta siðgæði sem við erum að tala Á þeim punkti sem formaðurinn hefur borið fram ég dæmdur úr ráðherrastöðu. Síðan þessi fundur í dag og þá kem ég aftur að því sem ég var að segja ykkur áðan. Það fundur í fulltrúaráðinu og þeir hafa sömu rök og þingflokkurinn, rök formannsins. Og það furðalega að formaðurinn leggur til að máli hljóti öðruvísi afgreiðslu en hjá þingflokknum. Siðgæðina ekki til seinna skiptisins. Hvað að ske? Yngvi Hrafn. Spurning í framhaldi af því. Þú segir að þú sért búin að vera lengi í stjórnmálum og vera eldri en 2 vetur og hafi séð sitt að hverju oft hefur nú staðið þig styr. Ekki hugsanlega svarið það að jafnvel þó valda apparati í flokknum vildi þið fegja nú þingsæti sem úr ráðherrasæti, þá horfist að þið augu við þá ísköldu pólitísku staðreynd að þeir treysta sér ekki til þess. Þú sért of sterkur og Þórskaffifundurinn hafi fært mönnum svo rækilega heim sanninum það sem þessi hulduherr væri ekkert á huldu þegar að þið kæmi. Já, hulduherrin. Það var margir undrast hvernig hann Yngvi Hrafn. En þessi kenning mín hugsanleg? Albert. Að þeir ótti styrkleika minn? Yngvi Hrafn. Þeir horfast í augu við það að þeir geti ekki látið Albert fara. Það þarf ekki að ræða það. Yngvi Hrafn. Nei, Albert. Ég skal ekki segja það hvernig þeir hugsa en að sjálfstæðu ég gríðarlega stóran vinhóp og gríðarlega stóran og traustan fylgismanna hóp almennt. Og ef að sjálfstæðisflokkur nýti sér ekki sterka menn þegar hann á þá, sterka menn með traust fjöldans, menn sem vinna fyrir þá litu sem þá stóru, á hvaða leið þá sjálfstæðisflokkurinn? Þá segi ég, ef sjálfstæðisflokkurinn hafnar slíkum mönnum, hvort sem það ég eða einhver annar, þá hann á rangri braut. Ég spyr og þú svarar, hver á sjálfstæðisflokkinn? Hver það sem getur sagt, far þú í burtu? Eða, kom þú inn, við eigum flokkinn, segðu ekkert. Hver getur leitt sér að segja slíkt sjálfstæðisflokkinn? Ætlaði þeir að segja við kjósendurnar, það gerir ekki til þó við töpum eitthvað svolítið á því að vera vondri við þennan. Við eigum líka hinn pakkan. Vil að kjósendur láta einhverja þrönga klíku í einhverjum flokki fara með flokkin sem hefur fjörekkið, hefur hugsununa mitt handa og segja, við eigum ykkur. Það segir engin við fólki í landinu, við eigum ykkur. Þið verðið að vinna fyrir því. Hallur Ég man eftir því, Albert, í sjómasætti í vetur, þá sagði þú að það hefði verið mistök á sínum tíma að þú varst stjórnarformaður í Hafskip og þú varst bankaráðsformaður í Útvegsbankanum. Þú hefðir ekki áttað þig á því þegar þetta var en síðar í ljósi reynslunar hefðu þú áttað þig á því að þarna voru hagsmuna árekstrar. Síðan þegar þú gerist fjármálar á þeirra þá náttúrulega ert þú eigandi fyrirtækis út í bæ. Hefðir þú ekki þurft áður en þú tókst við embætti fjármálar á þeirra að vera búin að ganga svo frá hnútum í þínu fyrirtæki að þennan skugga bæri ekki á, að þú þurftir að vera vasast sem eigandi fyrirtækist og sem fjármálar á þeirra? Það einmitt ekki þetta sem menn eru að segja að þurfa að greina á milli þegar menn eru ráðherrar, að þeir ítið þessi til hliða meðan þeir eru ráðherrar og á meðan Albert. Sko, þú verður að hlusta á það sem ég segi hér við hliðina þér. Ef þú ættast þess að fólki út á landi, heyri okkur, það voru þú að heyra það sem ég segi. Ég var að segja þér það. Það er alveg sama hvaða fjármálaráðherr eða hvaða ráðherr sem kemur úr einkageiranum og fyrirtæki, hann hefur enga tíma til að hugsa það. Og ég hef aldrei hugsað þetta litla fyrirtæki mitt sem sonur minn einn hefur unnið við þangað til núna. Og ég held að hann haft stúlku hálfan daginn í 13 ár án þess að ég skipti mér af. Ég hef ekkert verið að vasast í því. Og það eru engir hagsmunir árekstrar þar. Allt fyrirtækið, allar kontúrur og allt það á mínu nafnumir og hafa verið frá því ég stofnaði það því ég kom hingað heim eftir feril minn sem íþróttamaður. Þetta hefur verið óbreytt síðan. Hitt svo annað mál, ég get viðurkennt það þráttur að sonur minn hafi ítrekað gegnum árin vilja færa fyrirtækið á sitt nafn, ekki af því ég var í pólitík, heldur vegna þess að það eru þau skipti sem við höfum alltaf hugsað okkur að hafa milli okkar.
Ég hef ítrekað játað að nú skildum við fara að gera þetta en þrátt fyrir það að ég geri hlutin yfir þetta strax ég þarf að gera þá fyrir einhverja aðra þá veit þú að dragast að ég þarf að gera eitthvað fyrir sjálfan mig. Og það er ekki honum að kenna, það er mér að kenna að þessi breyting hefur ekki átt sér stað fyrir lifandis löngu. En ekki taka þessar umræður inn í hafgismál eða útvegsmangamál. Yngvi Hrafn. Albert, þú og dóttur sem heitir Helena og sem þú sagði sjálfur í sjónvarpi að vera heldur betur þjálfstæði vera. Hún er eins og að mörgu leiti liðstjóri eða þjálfari Hulduhersins. Ef þú ert aðal markaskorarinn, þá er hún þjálfarin. Nú heyrðum við að hún sé á leiðinni heim frá Bandaríkjunum. Við heyrðum líka að þú er ætlað að stoppa niður að koma. Er hún að koma? Albert. Það þýðir ekkit fyrir mig að ætla að stoppa hana. Ef hún heldur að ég sé einhverjum vandræðum og ef hún heldur að ég þurfa henni að hjálpa að halda það þýðir ekkit fyrir mig að hringja til hennar og segja Þetta er ekki rétt, taktu það rólega elskan. Hún veit betur vegna þess að hún fylgir svo vel með og það er rétt að hún er að koma. Ég held að hún sé að koma í fyrramálið. Ég veit að hún er á leiðinni. Já, hún er að koma. Hallur. Er það kannski vegna þess sem þú dregur ákvörðunum þína að fara í framboð fyrir sjálfstæðisflokkin eða ekki fyrir sjálfstæðisflokkin? Yngur Hrafn. Hann er í framboði fyrir sjálfstæðisflokkin. Hallur. Hann hefur ekki gefað upp hvort hann fer í sérframboð. Albert. Eins og er þá er ég ekki í framboði fyrir neinn annan en sjálfstæðisflokkin. Við skulum átta okkur einu. Þó ég hafi miklum skyldum að gegna gagnvart Hulduhernum og gagnvart því fólki sem nú hefur risið upp í bræði yfir þessu síðasta glappaskoti sjálfstæðisflokksins. Yngur Hrafn. Þú segir að þetta sé glappaskot? Albert, auðvitað er þetta glappa sko, teldur þú að mitt lífsleif þó ekki samanburð við lífsleif hvers annað sem er? Mér er alveg sama hvort hann er innan sjálfstæðisflokksins eða innan þingflokks sjálfstæðisflokksins eða innan forystuliðs í einhverjum öðrum flokki. Mitt lífsleif þó samanburð. Ég hef bara verið meira eldur en aðrir. Yngur Hrafn, hvers vegna Albert? Er það kappið þér? Er það öfund? Hvaða skýring? Ef þú lítur aftur? Þú segist hafa leið andvaka. Þú lítur að hugsa aftur í tíman. Hvar byrjar þetta? Þú talar að menn ættu flokkin. Þetta flokk sem þetta mál sem þú varst að tala mönnum illa við þig þar sem þið töldiðu guðföður ríkistjórnar Gunnars Thoroddsen. Ef þú lítur aftur, finnur þú einhvern punkt hvar dæmið snerist eða hvort það var alltaf raunverulega einhver illviljuð andstæða gegn þér fyrir kraftin í þér og vinsældi sem þú laust. Albert. Eina svari sem ég get fundið er akkúrat þetta sem þú varst með núna. Það er krafturinn í mér. Ég á afskaplega erfitt með að þola fólk sem eru sleðar og hefur ekki í sér framkvæmda þreka eða framkvæmda vilja og stendur og kjaftar þegar ég vil komast áfram til að vinna. Þetta getur verið eitt. Það getur vel verið. Mér finnst hlutirnir aldrei ganga nógu fljótt. Það getur vel verið. Það þreytir fólk. Ég hef enga tíma fyrir slíkt fólk. En það getur vel verið. Hallur, þú hefur farið hratt yfir. En hefur þú þá ekki gefið högst á þér? Ég talaði náður stjórnarformennskuna í Hafskip og bankaráðsformennskuna í útvegsbankanum eins og þetta með fyrirtækið. Þú lást undir ámælum í sambandi við Hafskip, við vitum það. Og tengst þínu í það fyrirtæki, þótt að það hafi ekki verið nein slæm áform og þú segir að það hafi verið mistök sem áttu sér stað, þá hefur það leitt til þess að þú sagðir að það er embættið innar á þeirra í dag. Albert, sjáðu til. Út af því að þú vilt halda þig við Hafskip, þá skulum við bara tala Hafskip. Hafskip er komið á hausinn þegar Ragnar Kjartason og Björgólfur Guðmundsson taka sér að rétta það við. Það er á hausnum og þáverandi formaður og aðalegandi var læstur inni. Þessi drengir koma og vinna í nokkur ár, vinna þannig að alþjóð tekur eftir. Og umsvifin í kringuð og rekstur og uppbygging er svo til fyrirmyndar að önnur skiparfélög eru farin að taka þá til fyrirmyndar í framkvæmdum og í rekstri. Á þessu uppgangstímabili er ég stjórnarformaður tíma. Ég hætti. Það líða 2-3 ár. Þá kemst Hafskip í þau vandræði sem var því að falli. Ástæðanis var svo Hafskip þurfti að finna nýjar tekjulegir í staðin fyrir tekjumissi vegna þess að Amerikuflutningarnir fyrir herinn féllu niður. Þeir þurftu að vinna tap af gengislækkun og þeir þurftu að vinna upp gríðalegt tap af meira en mánaðar verkfalli. En þessa tekjulegin sem átti að verða til þess að brúa þetta bil sem myndaðist, hún brást. Þetta er hér bil 3 árum eftir ég fer frá Hafskip, en þrátt fyrir þetta er bæði sjónvarpi hér og öll pressan eins og hún leggur sig að gera mega ábyrgingar fyrir því sem var að ske 3 árum eftir ég hætti. Viltu tala meir Hafskip? Hallur, nei, yngur hann. Albert, þú hefur svarað þessu vel og við skulum Albert. Ég svaraði ekki vel. Ég er bara að reka og rifja upp staðrindir sem það hefur lokað augunum fyrir. Hallur, það sem ég var að vísa til var þetta. Í þessum þætti sagði þú, Albert, þetta voru mistök. Að vera að gegna þessum 2 embættum á sama tíma. Það er það sem ég er að vísa til. Þú sagðir þetta í þætti. Albert, þú ferð ekki rétt með þetta því ég sagði þá ég hefði ekki átt að gera það. Ég myndi ekki gera það aftur. En þú færð mig ekki til að segja þessi rangt að taka mann sem er í atvinnulífinu og setja hann í ríkisstjórnum. Hallur, það er það sem ég á við að þetta gaf hagstaður.
Albert, auðvitað gaf þetta högstaðu mér. Ef þú situr og gerir ekki neitt, þá skiptir sig engin aður og þú gefur engan högstaður. En ef þú ert aðtarnamaður og ferðin allan tíma eins og ég var um tíma. Ég var með hafskip, ég var með útvegsbankan, ég var með toppurugemsluna, ég var með íþróttafélögin, ég var með knattbyrtu sambandi, ég var þingmaður, ég var borgarfulltrúi, ég var forseti borgarstjórnar, allt í einu. Heldur þú að ég gef ekki meiri högstaðu mér en sá sem situr kyrr? Hallur, það er það sem hefur gerst. Albert, auðvitað gaf ég högstað á mér. Yngvi Hrafn, þú ert nú búin að setja hér í helmingi lengur en þú lofaðar okkur. Albert, ég sagði því að þú getur ráðið því sjálfur. Ég get setja hér í allt kvöldu þú vilt fyrst ég koma á annað borð. Yngvi Hrafn, Helena er að koma heim. Albert, sem betur fer. Yngvi Hrafn, og þú segir sem betur fer. Það var vel eftir gott að fá dóttur sína sér til slirtar. En hverar mynd þú gefa frá þér formlega yfirlýsingu? Þú ert í framboði fyrir sjálfstæðisflokkin. Þú ert eftir og lista í stærsta kjördæminu. Telur þú ástæðu til þess á sama hátt og stjórn fulltrúaráðs sem sé hélt sinn fund í kvöld? Telur þú ástæðu til þess að halda sérstakan fund með þínu fólki og gefa síðan út yfirlýsingu það hvort þú verir í framboði fyrir sjálfstæðisflokkin eða eitthvað annað? Albert. Þetta er ekki spursmál að gefa út yfirlýsingu að vera í framboði fyrir sjálfstæðisflokkin. Þið vitið það að það er búið að ganga frá sjálfstæðislistanum og ég veit ekki til hvað sem verið að kalla saman þennan fund í kvöld. Það er búið að ganga frá honum og allir frambjóðendur sem hlutu til þess rétt í prófkjörinu eru búin að skrifa undir samþykki sitt á skjal sem á að fara ef það er ekki farið áfram til kjörnefnda. Hvernig stendur á því að ég þarf að gefa einhverjar frekari yfirlýsingar? Á hverju þarf að taka fyrir mál Albert Guðmundssonar og greiða tvisvar sinnum atkvæði með í fulltrúaráðinu? Einhverja. Hvers vegna? Albert. Já, hvers vegna? Hvers vegna var allt? Herrað sjálfstæðisflokksin kallaði út og varð að vera í Reykjavík mátti ekki hreyfa sig í burtu fyrir en Albert Guðmundsson kemur til landsins og það var hægt að reykan og ráðherrastól. Á hverju var hann reykin og ráðherrastól? Fyrir það að skattstjóri gerir athugasemdir skattaskýrslunans. Þetta er siðleysi. En á sama tíma og siðleysi sparkar hann út að vera hann settur inn sem fyrirliði því kapliði sem á að draga flokkinn inn á landi í stærsta kjördæmi landsins. Getið þið gefið mér eitthvað skýringu á þessum hrærigraut? Það hefur verið að gera allt mögulegt í einu. Allt flokksapparatið er sett á stað í einu og árangurinn hvað? Mýfluga. Yngvi Hrafn. Þú sagðir í Þorskafi Albert að þú væri sjálfstæðismaður númer 1, 2 og 3 en það væri síðustu lög sem þú myndir berast fyrir framgangi sjálfstæðisstefnunar á öðrum vettvangi en í sjálfstæðisflokknum. Þá er kannski spurningin til þessi. Ertu komin í síðustu lög? Ertu eða verður eftir að lista sjálfstæðisflokksins? Þetta er brennandi spurning. Eða telur þú þig hafa þær skildur við þína stuðningsmenn og þú þurfir að funda með þeim og hafa hlusta á það sem þér höfðu að segja? Og í framhaldi að því við höfðum að horfa á Þorstein og stöðu 2, þá sagði hann í þessu viðtali. Albert verður ekki ráð þeirra aftur í sjálfstæðisflokknum. Breytir það einhverju? Albert, hvernig getur eitt formaður tekið ákvörðun núna langt fram í tíma? Hvernig í ósköpunum er það hægt? Þarna tala Þorstein óvarlega vegna þess að þeir eru ungu formaður og allt það. Hann er ekkit einræður og aðstæðu geta breyst. Það er svo margt sem getur komið fyrir. Það getur verið allir aðrir menn en hann sem ráða ráðherrunum. Við meðum ekki gera ráð fyrir því að allt sé óbreytilegt. Það má ekki. Í pólitík er allt breytilegt frá degi til dags, frá einum tíma til annars. Þú getur haft þessa skoðun núna og svo hittir þú einhvern andstæðing og hann talar við þig í tæri eða þrjár mínútur og svo þú allt í einu komin á aðra skoðun. Þetta er svo breytilegt. Hallur, en ert þú þá ekki einangrast í flokknum eða Þorsteinn Albert? Það einangra mig enginn í flokknum. Hvernig ósköpunum ætlaði að einangra mig? Það hefur ekki verið reynt. Hallur, samkvæmt þessum ummælum, Þorsteinn segir þetta, hann verður ekki ráðherra. Albert, hann bara getur ekki sagt svona. Hann veit það sjálfur ef hann hugsa máli. Það getur enginn sagt hvað verður. Það er enginn maður sem ég þekki sem getur sagt hvað eftir að koma fyrir. Eins og ég settur út í dag þá getur verið þeir þurfa mér næsta að halda. Yngur Hrafn, þeir þurfa greinilega að halda þér Reykjavík. Þeir telja það óhjákvæmilegt. Albert, en ég ætla að svara hinni spurningunni. Þegar þú talar baráttuna í sjálfstæðisflokknum og fyrir sjálfstæðisstefnunni. Ég er sjálfstæðismaður að lífsskoðun og það fær mig engin ofan að því. Það er svo lífsskoðun sem fjöldin aðhættist. Hvort sem þeir kjósa sjálfstæðisflokkinn eða ekki. Það getur verið að mannavali sem er í bóði geti hamlað kjörfylgi eins og það getur dregið að. En ég er sjálfstæðismaður og það sem ég meinti í Þorskafi var að ef ég er neittur út úr framboði á sjálfstæðisflokknum, þá mun ég samt sem áður halda mínu striki sem sjálfstæðismaður og hugsun. Það er það sem ég meinti. Yngvi Hrafn. Þú ert sem sagt áfram í framboði fyrir sjálfstæðisflokkinn eftir að lista í Reykjavík og þýðir það að þú munt halda áfram að berja sem sjálfstæðismaður. Albert. Staðreyndin er undirskrifuð. Þú ættir ekki að vera að spyrja með þessara spurningar. Þú ættir að spyrja eitthvað aðra. Einhverja aðra. Af hverju þarf að greiða atkvæði oftar en einu sinni Albert Guðmundsson í stofnunum flokksins? Hvernig sem hann kemur út úr prófkjörun en aðra frá... Afsækið lesendur, hlustendur.
Þú ættir ekki vera að spyrja með þessara spurningar. Þú ættir að spyrja einhverja aðra. Af hverju þarf að greiða oftar atkvæðum Albert Guðmundsson í stofnunarflokksins, hvernig sem hann kemur út úr prófkjörum, en aðra frambjóðendur? Hallur. Á fréttamannafundinum í dag minnist ég þess, Albert, að þú sagðir að þú hefði viljað koma í veg fyrir atkvæðagreiðslu í þingflokknum til þess að það kæmi ekki til slíks uppgjörs. Áttir þú marga stuðningsmenn innan þingflokksins sem börðust þér við hlið til þess að reyna að koma í veg fyrir þessa niðurstöðu sem síðar varð? Albert, ég talaði ekki við neitt þeirra en ég á marga ágæta vini og allir þessir menn sem ég kynst í þingflokki Sjálfstæðisflokks er gott fólk sem ég trúi engu öllu upp á. Mér alveg sama hvað sagt það fólk. Ég mína skoðun og þeir hafa allir eins mér vel persónulega. Ég veit ekkert það hvernig þeir eru annars staðar, en ég þekki þó það vel að ég held að þeir séu ekkert öðru sé annars staðar en þeir eru í þingflokknum og ég trúi engu öllu upp á þá. Mín reynsla góð. Þarna eru margir menn sem ég tel vini mína og mér finnst þeir alls ekki eiga skilið að þegar kemur upp svo staða sem ekki við komið upp áður, sem ég veit jafnvel ekki þegar árekstrarnir við Gunnar heitinn Thoroddsen stóðu sem hæst að fara að greiða atkvæði að reka mann úr rétttrúnaðarstöðu, úr trúnaðarstöðu fyrir gefið, sem þeir hafa sjálfur komið honum í. Þeir vilja kannski ekki gera það, en ég vil ekki koma þeim með á stöðu að þurfa að greiða atkvæði. Þess vegna óskaði ég eftir því að segja á mér. Albert Guðmundsson, ég þakka þér og við hallur kærlega fyrir komin hingað í kvöld á þessum erfiðu tímamótum í lífiðinu. Ég vil aðeins endurtaka það sem Albert hefur sagt þér. Hann hefur sagt, það er undirskrifað og liggur fyrir að ég er frambúðandi Sjálfstæðisflokksins. Það er undirskrifað, ég er efstur á lista flokksins í Reykjavík. Hann hefur svo verið eftir að ræða við sitt fólk. Hann hefur ekki sagt okkur það hvort hann ætti í sérframboð eða ekki. Hann telur þá spurningu raunar óþarfa á okkar hálfu, en hann segir við okkur, spyrðið þið okkur við þurfa að greiða atkvæði tvisvar Albert Guðmundsson í trúnaðastarf sem búðar að veita honum og það kannski bestur úr okkur að finna eitthvað til að spyrja þeirra spurningar en Albert Guðmundsson. Við þökkum þér kærlega fyrir, takk fyrir og góða nótt. Nú, vá, hvað þetta langur kafli? Jæja. Auðvitað gerði mig grein fyrir það að þættin með Albert Guðmundsson og síðan Þorsteini Pálssyni kvöldið eftir eruðu umdeildir. Ég gerði mér raunar ekki grein fyrir því meðan á þáttunum stóðu hvernig þetta eruði túlkað þar sem þetta kom svo óvænt upp, en það urðu nokkur blaðaskrif þó ekki mikil. Ég heyrði bæði lof og last Albert þáttin. Ýmsir sjálfstæðismenn gagnrýndu það helst hversu lengi þáttunum stóð, jafnvel enn meira en það sem framfór í þættinum. Þeim varst það hart á þessum tíma skildi Albert Guðmundsson fá 44 mínútur þátt í sjónvarpinu fram fyrir alþjóð og þeir gagnrýndu einnig að við Hallur hefðum brugðist að því leita að vera ekki með hvassari spurningar og hann og sauma ekki meira að. Ég hefði gert á annað 100 sjónvarpsþætti þegar þetta var og var orðin næsta vanur því að menn hefðu skipta skoðunir umræðu þáttum. Ég taldi sjálfur að nokkuð vel hefði tekist til ef álitið skiptist til helminga. Það eru nefnilega alltaf jafn margar skoðanir á slíkum málum og landsmenn eru margir. Ég tók gagnrýninni fyrst og fremst með því að setja undir mig hausinn eins og áður í slíkum tilfellum. Vissi að þegar maður er að vinna störf sín fram fyrir alþjóð á svo mikilvægum tíma sem þetta var, þá væri gagnrýninni nokkuð sem ég yrði bara að taka. Sunnudaginn eftir að þátturinn birtist kom Reykjavík og bréfum Morgunblaðsins hins vegar inn í þennan þátt á heldur óvæginn hátt. Þá hafði flokkurinn klofnað en í bréfinu sagði orðrétt. Sviftingar vegna afsagnar Albert Guðmundssonar og frambúðshans hafa eðlilega sett svip sinn á fjölmiðla. Mörgum að vísu nóg boðið vegna þess hvað mikið hefur verið gert úr málinu og öldum ljósvakans. Sérstaklega verið vart við gagnrýni á ríkismiðlana og þá helst fréttastofu sjónvarpsins fyrir of tilfinningalega meðferð á málinu. Með rökum benda menn á að fréttum við ríkisins sýnist leggja meira upp úr því að ræða persónulega hlið þessar máls en efnislega ef svo má orðið komast. Ólafur M. Jóhannesson sem skrifar svo reglulega þættu efni sem skrifar reglulega þættu efni út af svo sjónvarp sér í blaðið kveðu svo fast að orðið í sér dálku sínum á föstudag að orðið hafi trúnaðarbrestur á milli fréttastofu ríkis sjónvarpsins og áhorfenda í þessu máli. Ólafur rökstýði þá skoðun sína meðal annars með þessum orðum. Tilvitnun. Kjarni málsins er sá að fréttamenn eru ekki þáttakendur í leiknum heldur eða þeir fyrst og fremst að vísa áhörundum minn á leiksviðu og kynna þar aða leikarana. Það er svo áhörundin að draga álittanana framistuð aða leikarana en ekki fréttamannana sem í raun eiga að halda sig hæfilega í skugganum. Í hinnum sjónvars og útosettu þjóðfélögum eins og Bandaríkinum hefur það löngu verið gagnrýnt að fréttamenn taka sér fyrir hendur að hafa uppi skyndisöguskýringar, draga ályktanir af ræðum stjórnmálamanna eða framgöngu á svipstundu og reka þær ofan í áhorendur strax að viðburðum loknum. Á fréttastofu ríkisfjölmiðlanna virðast vinnubragð þessu tækinu og stara vaxandi vinsælda, jafnvel sömu menn sem lesa okkur fréttir flytja strax útlettingu á staðreyndum er bera augljósmerki fljóta skriftar ef ekki beinnar vanþekkingar. Veruleg hætta er á því að þessi starfshættir eftir að rýra almennt traust manna á fréttum þessara miðla ef svo fer fram sem horfir. Mörgum finnst nógum fjölmiðlaveisluna sem lítur að taka enda núna þegar ljóst er að borgaraflokkurinn með Albert í broddi fylkingar er komin á lakkinnar.
Þá er ekki lengur unnt að halda áfram að höfða til tilfinninga eða þeirra spennu sem fylgir uppgera þessu tagi. Nú taka við hverstaslegi hlutir eins og það hvernig landinu skulu stjórna þá sem farsælastan hátt. Vonandi gleyma þeir hjá borgarafloknum því ekki að stjórnmál snúast þetta. Með þessum orðum fannst mér látið að því liggja að framkoma mín og Halls í þættinum hefði klofið sjálfstæðisflokkinn. Mér sárnuðu þessi ummæli gífurlega. Kannski ekki síst að því ég er mikill morgunblas maður og bókstaflega alinn upp þar við heiðarlega og góða blaðamennsku. Mér var erfitt að sitja undir því að móðurblaðið mitt skildi gagnrýna mig jafn harðlega sem raun bar vitni. Við á fréttastofunum ákveðið það að fara saman út og skemmta okkur á laugardagskvöldinu eins og við gerðum öðru hverju. Þegar vorum að leggja á stað kom sundarsmokkinn og ég fletti honum og skoðaði leiðarinn eins og ég geri gjarnan. Síðan hljóp ég yfir Reykjavíkurbréf og sá þessi ummæli. Ég blótaði hressilega og spurði sjálfa mig hvað þið var að fara. Ég hugsaði þó ekki meir þetta í bili. Þetta fór inn í undir meðvitundina. Ég fóru síðan út að skemmta okkur. Ég fann mig þó ekki á skemmtistaðnum og var ekki hlátur í huga. Ég hugsaði það sem stóð í blaðinu og fannst það vera algjört nýþökk í minn garð. Eftir því sem leið á kvöldið þeim mun reiðari varð ég. Það kom að því ég treysti mér ekki til þess að vera á skemmtistaðan lengur og fór heim. Ég var búinn að lofa Hemma Gunn að koma í þáttinn hans á bylgjunni daginn eftir. Þetta var spjallþáttur eftir hádegi og ég átti þarna að tala sjálfa mig og starf mitt hjá sjónvarpinu. Ég var saltvondur þegar ég fór að sofa og vaknaði snemmu morguninn, fékk mér tvær aspirintöflur og fór svo í langan göngutúr. Ég labbaði upp á Öskjuhlíð eftir hitaveitustokkunum og gekk fram og aftur í tvær klukkustundir að hugaði ráð mitt. Mér fannst þetta ósanngjarnt að Reykjavíkurbréf vera vantraust yfirlýsing á mig. Ég tók þetta svo nærri mér að mér fannst ef eitthvað væri til í þessu sem í blaðinu stóð, þá bæri mér að segja á mér. Það var ekki svo lítið að hafa klofið heilan stjórnmálaflokk. Ég tók þá ákvörðun að fara í þáttinn til Hemma og fara síðan upp í sumarbústað minn í Borgarfirði og leggjast undir feld og hugsa mitt mál. Hermann þekkti mig og var fljótur að sjá að ég var í miklu uppnámi þegar ég kom til hans. Hann fékk það á tilfinninguna að ég myndi tala um að segja af mér og honum tókst fimlega að koma sig á umræðum þetta. Hann spilaði í kringum mig þáttinn út í gegn. Ég var hins vegar ákveðin í að koma þessu að og sagði undir lok þáttarins hvernig mér var innanbrjósts og nú myndi ég hugleiða hvort ég ætti að segja af mér. Þegar á fréttastofu bylgjunar kveiktaði þessu og ég fór í stutt viðtal út af málinu. Strax að ég loknu fór ég upp í Borgarfjörð þar sem ég var einn allan eftirmiðdaginn. Ég fór í langa gönguferð alla leið upp í Grenjaðarmúla og upp að Sveðjufossi, sennilega 10-15 km leið og hugsaði svo mikið að það brakaði í kvörnunum á mér. Ég fór síðan að sofa og þegar ég vaknaði morgunum eftir var ég gjörsamlega samferður að það væri morgunblaði sem hefði haft rangt fyrir sér. Þegar var að reyna að hengja bakara fyrir smið og ég ætlaði ekki vera sá bakari. Smiðurinn var sjálfur í formanns embættinu. Þegar ég skoðaði hennar þátt 17 mánuðum eftir að hann var sendur út viðvíkenni í hispuslust að við Hallur hefðum geta gert betur. Við máttum vera mun aðgangsarðar við Albert. En við lögðum engu að síður fyrir hann margar lykil spurningar sem voru óhjákvæmilegar. Ég veit hún segður ekki sjálfur hvernig Albert hefði brugðist við ef við hefðum við haft þriðju gráðu yfirheyrslu yfir honum. Ég efast að við hefðum komist eitthvað lengra með hann. Við hefðum auðvitað fullnægt blóðþorsta áhorfenda og líklega hefði þátturinn ekki orðið að sprenghlægilegu efni í áramótaskaupinu 87. En það er með beinar sjónvarpsútsendingar eins og margt annað. Það er auðvitað að vera vitur eftir á. Við höfum sáralítinn tíma til að bera saman bækur okkur og samræma spurningar en það er í sjálfu sér engin afsökun ef afsökunar er þörf á annað borð. Þátturinn í heild sinni vakti gífurlega athygli og skoðanir hann voru heiftarlega skiptar. Andstæðingar Alberts vildu hengja okkur Hall í hæsta gálga. Stuðningsmenn hans töldu þáttinn sanngjarnan og málefnalega. En ég hafði áður sagt opinberlega og endurtekið hiklaust. Að mínu mati klofnaði flokkurinn á ummælum Þorsteins Pálssonar í þættinum á Stöð 2 sama kvöld. Er hann svaraði spurningu Páls Magnússonar er undir lok viðtalsins afdráttarlaust að þá leið, Albert Guðmundsson gæti ekki orðið ráðherrans í sjálfstæðisflokksins í næstu ríkisstjórn. Þar með kveiktan í púðrunu sem sprengdi sjálfstæðisflokkinu loft upp og þegar reikunum var horfin var Albertinn á alþingi með 6 öðrum borgaraflokksmönnum en sjálfstæðisflokkunum sat eftir með 19 þingsæti. Það næði þó til myndunar ríkisstjórnar, Þorsteins Pálssonar með Alþýðuflokki og Framsóknarflokki. Eins og menn muna kannski þá kom Þorsteinn í viðtalsþátt í okkur Helga eða Helga sinni kvöldið eftir Albert þáttinn og þar urðu okkur á þau reyn mistök að fá ekki svara við spurningunni hvers vegna hann hefði látið toga út úr sér að Albert gæti ekki orðið ráðherra. Ég bar þó spurninguna fram en Helgi ég kom með aðra spurningu í sömu andrá og Þorsteinn kaus að svara henni. Ég gerði mér hins vegar ekki grein fyrir því fyrir en þættinum var lokið að ég hafði ekki endurtekið spurninguna. Þau mistök flokka ég undir hóp örfóra alvarlegra mistaka sem að mér hafa orðið á 23 ára blaðamennsku ferli. En þátturinn leiddi til þess að Þorsteinn fór beint teima loknu löngu og einka samtali sem við áttum yfir kaffibolla og hringdi í Albert. Þeir ákvæði hittast í bítið næsta morgun en þá var allt orðið seinan.
Þetta sagði Lúðvík Hjálmtísson fyrir um ferðamálastjóri og einn af vinum Alberts mér er ég hitti hann á ferðamálaráðstefnu á Hótel Sögu daginn eftir. Það dapurlega við þetta er að það eru í raun og veru allir okkur menn sem hata mig og kenna mér og hallum að hafa klofið sjálfstæðisflokkinn. Ég hef þó ekki orðið andvaka eina einustu nótt vegna þess. Þar með líkur geysilega löngum 9. kafla. Mjög spennandi viðburðir og afdrifaríkir fyrir íslensku þjóðina. Næsti kafli er sá 10. og ber titilinn Áform um uppsögn. Takk fyrir.